Экологи. Бывшая Украина. Чего-то толком. Ана, хакалыттарым. Саха сирэ. Красавчиктар, а? Горный. Хада хакала. Саха сирэ. Муома. Верхоянский. Род 35 сила. Горный шторм. Хакалар барахсакка. Манна тиэһэ дьүртэн. Бүлүү Нам Саха сирэ Муома. Ньурба. Чурапча. Эдьигээн. Кума Ньурба. Хада хала хакала мандалах. Хана Эдьигээн ханна баарый? Сунтаар буолан кэллэ. О, героев ЛНР. Амма. Хана хакалар олох писка. Хана Димаш. Таатта. Димаш бай. Пятигорск, Нерюнгринский район. Үөһээ Бүлүүнэ. Хана. Хана хакалар Хата хакалар манылах. Куората тутан олорбуттар дии.